شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. گلی خشکو برایت بسرمان افرو کجی اگر رب العالمین حس کتن دیگر هوا بین خلکه کادی اش خلکت برنامه دو پسیار. افرو کجی دیگر دو پسیار نیو یدگرن که خود تعالی حس کتن. پسیار که ادبیجیتن اری باشه زکات فطره درست انسان پارا پیش و بدد. درست انسان پارا پیش و بدد آن نه. الجواب ده ام دبیجین پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام اف مسئله یا بمرون و دیار و اشکرا کری. ام دب زفرینه که پیغمبر علیه الصلاة والسلام چه گوت یمه و گوت یمه چه بدن و چه بدن دب ما دیار بیتن کانه درستش پارا بدین آن نه. ابو سعید خدری خود تعالی جه راضی بیتن بیشتن كنا نخرج على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام. يعني هندي ام بوين زكاة فطر مال سردم پیغمبر عليه الصلاة والسلام در تخست ما چد ما چار مست ظلامكش قدرت دان اشخارنه صاعا من طعام مش خارنه دا وشني فيجا فيراشي بشنو كان طعامنا يومئذ فلان فلان. يعني هنگي خارنا ما اوه و اوه بو الفيري ام دبيجين جوان في حديثة هني بمديار بيتن کو پیغمبری علیه الصلاة والسلام زکات فطره فرض کری کوش خارنه بهتدن. اما انسانش پاره بدتن اوه چه نابیتن و تشکی خلطه. و اگر هم شکن حدیث عبدالله کر عباسی دهاتی وقت بحث حکمت یتن کانه بود چی پیغمبری علیه الصلاة والسلام زکات فطره دانایه گوتی طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. زکات فطره اوه دا بیت پاقش کرنه بو روژیگری اش گوتن و کریارت خراب باید کرد هر واسا دا بیت خارنه بو فقیره و پاره نخارنه بلکه پاره او یکو هوجهی پیتینه کرینش خارن و خارن و هوجهی دی اما خارن خارنه انسان دی خودن. اذن پیغمبر علیه الصلاة والسلام یاد گوتی هین اش خارنه بدن و یا درست جی اوه. و اگر هم سحكينا جمهور علماء مذهب امام شافعي هر وصا مالك ابو حنيفه يعني مالك و هر وصا احمد بن حنبل بوه چنده چن کو چینا بیتن اش پارا بهت ادان. تنه ابو حنیفه بیشتن درستش پارا بهت ادان او چه دلیل سرنینه کو درست بیتن. و هندی که عباداتن جدی بسرمانا عبادات توقیفینه چینا بیتن انسان هم شریعتی بورید تنه بیشتن والله یاشمه و اوه باشتره والله رأيا من پاره بو فقیر باشتره برا رأیات ناخوتن رأیات ناخوتن گفتنا پیغمبری علیه الصلاة والسلام یا حاضره و و شعیره و ایکش تشت نشان و علامت دین اسلامتیه پاره تشکی برزه تو دیده و دیده بریکا خود خلاص اما برنج و مال ده بین ایکت بته و ایکش و مال هبو مال هد بت و علامت ایکش علامت اسلامتی هر واسا اگر هاتو مثلا قیمت درست با شریعت دا بس صنفه که خارنه دیار کتن گلی صنف دیار ند کرن آنکو دمگولی بید دبیجن افصاله گوتی بو زکات فطره 3000 بو نمونه هم دبیجن اوه دیار کتن کو یا خلطه بو چی؟ چونکی چار مستت ظلامکش قداره ید برنجه قیمت وان و چار مستت نیسکا ایکه ایکه ایدش نیسکا داد باشه چار مست نیسکا و ید برنج ایکن ایکه هیدش نوکا داد چار مست ظلام ایش قداره کوش نوکا بکته اب قیمت چار مست ظلام ایش قداره کوش برنج بکته ایتن فرجی ها فرقیه های لهم جی بدویش خارنه بهت دان او پاره ای درست نه پشینگی دبین هنده کس زین بنتا برا پا فلان عالم یا گوتی درسته و فلان عالم یا گوتی درسته و فلان عالم بشن درسته هم ته بجیم برا پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام گوتن او یا حاضره. Hindî gotina Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem yê hazir bît gotina kesê bi çi naxotin. Çi gotin piştî gotina Pêxemberê Xwedê nînin sallallahu aleyh ve sellem. Pêxemberê aleyhî salatu ve selam ev tiştê henê bi me diyar kirî ji xwarinê bête dan. Îden xwarine xilas. Û Rebbil Alemîn ya gotî, Wa ma kane Rabbuke nesîya. Rabbê te eve nîne tiştekî ji bîr biketin. Eger hebo da diyar ket Rebbil Alemîn. Me qaîdekî usûlî heyî, dibêjin terkul îstîfsalî fî mewdi'il beyanî yufîdut terk. Yanî cihey cihê diyarkirinê bît û rûnkirinê bît û aşkerakirinê bîtin û wazihkirinê bît. Hat wêrê de tiştey neête gotin, gotî menayê ew tişt yê hêlanê ye. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam wextê behsê zekata fitrê kirî û behsê qîmetê nekirî menayê qîmet çênabîtin. Çunkî hingî pare hebû. Boçî ne goşt para biden? Pare hebû. Ne goşt para biden. Ey dibin manê vê gavê pitir xelîl mihtacî para. Ê bira po tu eyda qurbanê çi qurbanekî vedikuje. Tu ê goştî dey po tu nabêjî xelîl pitir mihtacî para ye û tu goştî nedey. Yanî meqseda me em dibêjin hîn naçin naçêbîtin tu Rabbî bi eqlê xwe Rabbî dînî bo xelkî bibêjî û dînî bînî û bey dîf eqlê xwe. Nexêr madem nesiyê hazir e hingî pêdiviye însan li dîf nesê biçîtin û ya durist eve ye pare ye yê xelet e emma ya durist eve ye tu ji xwarinê bidey. Tu ji parey bidey ser re'ya gelek ji alima ser te narabît. Dê bo çi wekey? Herra şûê bide ya tekîd dê li ser te rabîtin û ya durist e jî. Ew jî xwarin e. Ew jî xwarin e. Pisyara duê dibêjîtin erê baş e em dê zekata fitrê ji çi deyn û dê deyne kê? Cewabê de em dibêjîn zekata fitrê dê ji wê xwarinê deyî ewa tu bo xwe yo mala xwe daniye ser sifra xwe. Çunkî wekî me dîtî hedîsa Ebû Seîdê Xudrî de Xwedê Teala jê razî bîtin, gotî, Kunna nuxricu ala ehdî Resûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme sa'an min ta'am. Me sa'ekê da ji xwarinê. Ji nîvê jê hat gotî we kane ta'amuna yewmeîzîn û hingî xwarina me eve û eve bû. Yanî wana ji xwarina xwe ya wan hingî dida. Xwarina wan çi bû? Wana ji wê dida. Îden eve diyar ket xwarina me jî ev rike çi ye? Em dê ji wê deyn. Bara bitirê tu dê bînî xelkê birincê dixwtin. Û ewî birincî jî tu dê kîşkî dey, dê wî dey ewê tu dixwî. Eger tu yê law bidey tu dê law bixwî dê law dey. Eger hato tu yê wesat bixwî dê wesat dey. Eger hato tu yê baîya û yê hisê bixwî tu dê wî dey. Yanî dîv xwarina te dimîn tu kîşkî dixwî tu dê ewî dey. Welê baş e em dê deyne kê? Em bêjîn hindike zekata fitrê ye ya hatiye danan bo hindê da mirovêd feqîr şev û rojêd eyda de zengîn bin û wana jî xwarineka xweş hebîtin. Çawa hatî di hedîsa Ebdullahê kurê Ebbasî de, Xwedê şû û bavê razî bîtin wextê gotî Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam zekata fitrê dana bo çî? Tuhreten lis-saîmî minel-lexwî wer-refeth gotî we tu'meten lil-mesakîn. Herwesa eve kire xwariney bo mirovêd feqîr û hejar. Îzden ya durist ev e, çawa Şêxulislam Îbnu Teymîye û Qutabî Îbnulqeyîm û Îmamê Şewkanî û xeyrî wî jî vê îxtiyar dikin ku zekata fitirê em dê deyne feqîr û hejar e. Îzden vêrê jî bi me xeletiyeka dî ya gelekî ji xelkî diyar bîtin wextê hema cîran bo cîranê dibetin, bira bo birayê dibetin. Dê eve dete cîranê xwe, cîranê wî dê dete wî. Nexêr eve ne ya wisa ye. Belkî Pêxemberê Xwedê ya gotî eleyhî selatû weselam wa tu'meten lîl mesakîn. Yanî eva henê dê ête dan bo kê? Wek xwarineke bo mirovêd feqîr û yêd hejar. Û durist e tu zekata fitrê ya pênc mirova bide malekê. Û durist e jî her yekê bide êkî. Eve her du durist in. Dîf mesilhetê tu dê evê zekata henê tewzî key. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.